Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg tsoom mloog sawv daws txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau thiab xws li nyob rau hnub no, kuv dab neeg Hmoob los kuj tseem rov qab los mus npaj npaj tau ib zaj sab sij huam, yuav los mus tham txog kev tso dab tos neeg uas yog txais tuaj ntawm ib tug txiv yawg Tshuas Yeeb Vaj nyob rau sab xeev Ub Doos Xais, tau muab xa tuaj mus rau kuv uas yog tus tswv dab neeg no xwb. Nag mas kuj tau hais tias nyob li tej kev tshwm sim nyob rau zaum no los kuj yog tej qub tab meeg tau los mus tshwm sim nyob rau tej qub zej qub zog. Nag mas yog ib zaj tau los mus pom ntsoov nyob rau ntawm qhov muag lawm, tau los mus tshwm sim muaj tseeb muaj tiag. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws txhawj rau qhov tsis pub nkim peb lub sij hawm. Nyob li kuv tus thav los kuj yuav yaum thiab coj caw peb sawv daws txhua leej txhua tus ho los mus koom nrog rau kuv mloog txog ntawm no thaum pib koj los mus txog nyob rau thaum xaus thiab. Ces ua ntej no kuv los kuj xav thov kev pab thiab kev txhawb nqa los ntawm ib tsoom mloog nej sawv daws txhua leej txhua tus uas nej cov tab tom tig nkag los tshiab no los yog hais tias cov twb nkag los lawm uas tseem tsis tau los mus nias txhua lub pob tiv tas, tsis tau los mus nias like txhawb nqa rau kuv channel no thiab no ces thov nej sawv daws txhua leej txhua tus ho pab los mus txhawb nqa, los mus nias lub pob tiv tas raws txog kuv channel dab neeg Hmoob no los mus rau yav tom ntej. Tom ntej no kuv yuav tig muaj kev piav pem ib puas yam tsav nyob rau hauv no txhij thiab txhua. Vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws txhua leej txhua tus yuav tsis tso kuv dab neeg Hmoob no pov tseg, yuav txhawb nqa kuv ua ntu zus los mus rau yav tom ntej. Muaj lus ua tsaug ntau. Ces txuas ntxiv no kuv yuav los mus tham txog qhov kev tshwm sim yawg Paj Cai tso dab tos neeg tuag rau peb sawv daws tau mloog txuas ntxiv tom ntej. Lub sij hawm caij ntuj thaum xyoo 1994 yuav los mus ze rau 95 ntawd, nyob rau sab Tsua Qaub hauv lub teb chaws Nplog teb chaws Los Tsuas, yeej yog muaj kwv muaj tij los mus nyob ua zej ua zos kuj coob kawg nkaus li lawm. Lub sij hawm caij ntuj puag thaum ntawd nyob rau sab Tsua Qaub no mas txawm ho muaj ib tug yawg lub npe hu yawg Paj Cai. Yawg Paj Cai no mas lub sij hawm ntawd ces hnub nyoog twb los mus ze cheeb tsam li ntawm 48 yuav los mus ze rau 49 xyoo. Yog ib tug neeg haus yeeb haus tshuaj ces hnub nyoog no mas kuj siab lawm, tus neeg los kuj laus kawg nkaus lawm thiab. Tab sis mas txoj kev ua li luag tej tham los mus tso dab tos neeg na mas koj los kuj tsis paub kuv los kuj tsis paub li. Xyov tus txiv yawg Paj Cai no twb los mus kawm tau nyob rau ntawm leej twg los lawm, xyov nws txawj nws nyob rau thaum twg los mus lawm, nws tso dab tos neeg tuag pes tsawg leej los mus lawm tsis tau muaj tus paub li. Ces los mus poob ntua nyob rau xyoo ntawd ces yawg Paj Cai no los nws txawm muaj ib lub tshav nyuj nyob rau puag sab tim ntug zos kuj tsis deb pes tsawg. Na mas nyob rau ntawm zos ntawd rov qab los mus rau sab nraum ub cheeb tsam li ntawm 40 tawm yuav los mus ze rau 1 xuab moos kev no mas txawm ho los mus txog nyob rau puag sab nraum lub zos Pha Lav no thiab. Ces cov niam cov txiv nyob rau puag sab nraum lub zos Pha Lav lawv kev tu tsiaj tu txhu tu nyuj tu twm los kuj tsis yog tsawg, tu coob tas zog thiab los ib lub cuab yim neej twg yeej muaj ib pab niag nyuj los mus nrog rau ib pab niag twm. Ces lawv tej tshav nyuj tshav twm no mas yeej yog tias sib sib ze xwb thiab na. Tab sis mas kuj yog tias ntau tas zog, koj los kuj muaj kuv los kuj muaj, tej tug tsis muaj los kuj muaj. Lub sij hawm ntawd ces txawm muaj ib tug kwv tij Hmoob Thoj nyob rau hauv zos lub npe hu ua yawg Nruas Neeb no. Yawg Nruas Neeb Thoj no mas ho yog ib tug kwv tij nyuam qhuav khiav los mus nyob tshiab rau hauv lub zos hauv, los mus yuav tau ib pab niag nyuj muaj cheeb tsam li ntawm xya yim tus. Ces yawg Hmoob los nyob tshiab xwb los yuav tsis tau av liaj tsis tau av teb li, tsis tau muaj tshav nyuj yuav los mus rau nyuj, lam yuav tau tej tsiaj tej txhu xwb. Ces nyob li yawg Nruas Neeb txawm los mus tham rau yawg Paj Cai hais tias, Ob, hais rau koj los, tam sim no kuv nyuam qhuav los nyob tshiab rau hauv nej lub zos no xwb, na mas tshav nyuj tshav twm kuv los kuj tsis tau muaj, kuv ho yuav tau ob peb nyuag tug thiab no ces koj tsis xav li cas. Ces kuv coj los mus tso rau puag sab tim koj lub tshav na, tas cov kwv cov tij nyob rau hauv zej hauv zos, tus twg los tus pom tau hais tias koj lub tshav no mas thiaj li dav thiab zaub thiaj li noj seem noj so. Ces kuv ho tso kuv pab nyuj los mus nrog koj pab nyob thiab. Ib xyoos puag ncig twg kuv muab li ntawm 10 hnab nplej rau koj. Los mus tham rau ces yawg Paj Cai los kuj tias ua li ntawd na, xya yim tus nyuj yuav los mus poob rau 10 tus li koj xwb no mas yeej tau kawg, yog tias tshaj li ntawm 10 tawm tus los mus lawm, no mas tus nqi ces ntshe tej zaum kuv yuav yuav siab zog koj. Yog li koj xwb no ces kav tsij muab cab tuaj mus pov rau puag tim tshav xwb tsis ua li cas li. Ces nyob li tus txiv yawg Nruas Neeb no mas twb cab tau nws cov nyuj tuaj mus pov rau puag tim tshav tid lawm thiab no. Ces tus txiv nruas neeb ntawd no mas ho muaj txog ib tug maum nyuj ces tab tom tig ho pib yuav tshov thiab lauj. Nyob los mus na, los mus poob nyob rau lub sij hawm tom qab ntawd thaum tus maum nyuj no tab tom tig pib yuav tshov ces ua li cas txawm muaj ib tug phaw nyuj no mas kuj tsis paub tias xyov nws leej twg tus, ces lawv txawm khiav ces ho nkag los mus tau nyob rau hauv tus txiv yawg Paj Cai no lub tshav lauj. Ho los mus caum los mus nce txog yawg nruas neeb no tus maum nyuj. Caum thiab caum twb nce thiab nce ces los mus nce cov maum nyuj nyob rau hauv lub tshav hauv txhua li, tab sis mas ho los mus nrog nraim yawg nruas neeb no tus maum nyuj. Ces yawg nruas neeb no yeej keev tuaj mus xauj no mas yawg Paj Cai tsis muaj ib tug phaw nyuj yuav los mus zoo li ntawd na. Nws txawm tig ho rov qab los mus nug yawg Paj Cai hais tias, Ob, Paj Cai, ua li cas ob hnub tas los no xwb kuv tuaj mus xauj nyuj no mas ho tuaj mus pom tau ces ua li cas leej twg ib tug phaw nyuj no mas ho nkag los mus rau hauv wb lub tshav hauv lawm, phaw nyuj ntug phaw nyuj loj, cheeb tsam li ntawm peb plaub tug kwv li ntawd lawm, kuv no mas kuj ntev tsam tsawv thiab ntag. Es ho yog leej twg tus thiab ho nkag los mus rau lub tshav no ntev npaum li cas los mus lawm? Kuv twb pom tau muaj cheeb tsam li ntawm kaum tawm hnub yog los mus ze rau 20 hnub no lawm na. Los mus muab cov maum nyob rau hauv tshav hauv ces muab caum txhua tus ntag, tab sis mas nrog nraim kuv tus maum xwb. Ces koj tuaj mus xauj seb yog leej twg tus kom luag tej ho muab cab tawm tsam zaub ho tsis txaus noj. Ces yawg Paj Cai no mas yog ib tug neeg quav quav yeeb li kuv tham thiab lauj. Tus niam pog Paj Cai los kuj laus kawg nkaus li lawm, ho cov me tub me nyuam ces cov tig los mus nyob uas muaj nyab no mas kuj tawm rooj los mus nyob li ntawm peb tug. Tshuav txog ib txwm tub nyab los mus nrog rau ob tug niam txiv Paj Cai no nkawd nyob rau hauv tsev xwb. Ces tus tub tus nyab los yeej yog tias tuaj mus nyob ua xa nas, tuaj mus pw nthi nyob rau puag sab tim liaj tim teb no. Ces cov nyuj cov twm yeej tso tag nrho rau yawg Paj Cai nkawd ob tug niam txiv laus xwb no na. Ces yawg Paj Cai no mas yog ib tug neeg quav quav yeeb quav tshuaj tas zog thiab ces yeej los mus lees tau lus tias hnub puav thiab tso mam li tig tuaj mus xauj. Tab sis mas haus yeeb haus tshuaj ces yog ib tug neeg tub nkeeg, ib hnub nrog ib hnub hais tias hnub no tuaj los tsis tuaj, tag kis tuaj los tsis tuaj, ces yeej tsis tuaj mus xauj txog tus phaw nyuj li lauj. Twb tau muaj cheeb tsam li ntawm xya yim hnub tom qab no lawm, yawg nruas neeb rov qab tig tuaj mus xauj dua ua li cas ho tseem pom tus phaw nyuj rov qab los mus nyob rau lub tshav dua caum rau nws tus maum nyuj. Los mus poob nyob rau zaum ntawd ces yawg nruas neeb no ho txawm rov qab los mus tham rau Paj Cai hais tias, Ob, Paj Cai, hnub ntawd kuv los mus tham li ntawd rau koj, koj ho pom tau tuaj mus xauj seb tus nyuj tiv leej twg tus tiag? Yawg Paj Cai ho los mus tham tias, Ob, hnub ntawd ces koj tham li ntawd rau kuv tiag tab sis mas ua li cas kuv cia los mus nyob ib hnub nrog ib hnub xwb tsis nco qab tuaj mus xauj lawm. Ib pliag zog yuav tsaus ntuj na kuv mam li rov qab tig tuaj mus xauj seb yog leej twg tus. Ua li cas tus phaw nyuj ntawd los mus nyob rau puag sab tim kuv lub tshav raws li koj tham no mas twb los mus txwm ib lub hlis lawm lauj. Ces hnub ntawd los mus poob rau thaum yuav luag tsaus ntuj, yawg Paj Cai los txawm taug kev ho tuaj mus xauj txog tus phaw nyuj. Ua li cas tuaj mus txog tuaj mus saib tag ces yog ib tug phaw nyuj loj lauj. Lub cev no mas ntug ntoo thiab kub los kuj nkhaus vos ntev ntev kawg nkaus. Ces nyob li yawg Paj Cai ho nyiam raug lawv tus phaw nyuj ntawd thiab yawg Paj Cai kuj xav tias, Ob, tus phaw nyuj no yog leej twg tus ua li cas nkag los mus caum rawv tus txiv nruas neeb no tus maum nyuj nyob rawv rau lub tshav no xwb. Nruas neeb los mus tham li ntawd no mas twb nkag los rau hauv tshav no muaj cheeb tsam li ntawm ib lub hlis lawm. Ces txawm los mus xav tau ib lub siab phem thiab no los mas los mus xav zoj tias, Ob, xij peem thiab tso, xyov tus nyuj no nws yog nws leej twg tus, cov neeg nyob rau hauv zos lawv cov phaw nyuj ntug tsis muaj ib tug yuav los mus thooj li no na. Yuav tsum yog cov kwv cov tij nyob rau pog sab nraum lub zos Pha Lav nraum lawv tus xwb. Ces nws nyob nws rau hauv tshav thiab tso, nyob nyob luag tej tuaj mus nrhiav tau los kom luag tej ho los mus ntxiv me ntsis nqi zog rau yus xwb ces kav liam. Lawv tuaj mus nrhiav tsis tau ces yus yuav ua yus tus xwb ntag, tus phaw nyuj los kuj loj kuj ntug, yus los kuj muaj tso nyias thiab. Yawg Paj Cai rov qab los mus rau puag tim tsev no ces tsis ntab ntws leej twg li os. Nws nyob nws rau hauv tshav xwb los. Ua li cas ob peb zaug tom qab no yawg nruas neeb no rov qab tuaj mus xauj cov nyuj dua. Tsib rau hnub xya yim hnub tuaj mus xauj ib lwm, tuaj mus ncig ib zaug. Nws tuaj mus pes tsawg zaus yeej pom rawv tus phaw nyuj ntug phaw nyuj kub ntev ntawd los mus caum rawv nws tus maum nyuj. Tuaj mus saib ob laj peb lwm tom qab no ces ob tus phaw nyuj ntawd los kuj zoo nkauj kawg nkaus thiab lauj. Los mus caum rawv nws pab xwb no ces tus txiv yawg nruas neeb no txawm muaj ib nplooj siab nyiam txog tus phaw nyuj. Saib tus phaw nyuj no mas kuj loj ncawg ncawg nws cov maum kawg nkaus. Los mus plhws los mus kov los tus phaw nyuj ntawd nyob tib pob xwb no na. Yawg nruas neeb txawm los mus muaj ib nplooj siab nyiam txog tus phaw nyuj thiab ces Nws txawm tig ho los mus noog zej noog zos, los mus noog cov kwv cov tij, los mus noog tus pem tus nrad tias, Ob, nej puas paub tus phawj nyuj nyob rau pog sab tid? Yawg Paj caij lub tshav nyuj rau pog tid no yog leej twg tus tiag? Phawj nyuj ntug, phawj nyuj no mas ntsov siab los, phawj nyuj kub loj kub ntev thiab. Yog leej twg tus ces los mus tham lauj, tej zaum kuv ho yuav muaj txoj nqi thiab ntag, kuv nyiam raug lawm. Los mus caum rau kuv pab maum xwb, nrug tsis tau los mus rau qhov twg. Muab tav tawm laj kab los ib pliag zog rov qab tsoo laj kab nkag los mus raws txog kuv pab maum. Kuv los mus kov li cas los tau na, tus phawj nyuj sab sab kawg nkaus li. Los mus noog ces cov kwv cov tij nyob rau ntawm lub zos Tsua Qaub no, tus pem tuaj mus saib los kuj tsis yog nws tus, tus nrad tuaj mus xaus los kuj tsis paub li. Lawv txawm los mus tham ncuav ntws tias, Ob, ntshe tej zaum yog cov kwv cov tij nyob rau pog sab nraud, lub zos Pham Lav nrog lawv cov na, khiav tuaj mus txog rau sab nraud no ces tsis pom qab los mus tsev lawm xwb. Ces nyob li cov kwv cov tij no mas luag tej los kuj tsis ntab ntws dab tsi, tsis yog yus tus thiab tsis yog yus teeb meem ces kav liam. Lawv txawm nyob thiab nyob los mus ces ob twg nyob los mus tau muaj cheeb tsam li ntawm 3 lub hlis ntawd yog los mus poob rau 4 hlis tom qab no lawm. No mas zaum ntawd ces twb los mus txwm li ntawm tsib rau lub hlis los tus phawj nyuj los mus nyob rau hauv ces ntev los mus lawm. Tsis muaj leej twg yuav tuaj mus xaus, tsis muaj leej twg yuav tuaj mus nrhiav thiab ces ob lub sij hawm ntawd los yawg Nruas Neeb no mas txawm taug kev tawm tuaj mus xauj nyuj ho los mus ncaj nyob rau hnub yawg Paj Cai los kuj tuaj. Yawg Nruas Neeb tuaj txog ces yawg Nruas Neeb no txawm los mus tham rau yawg Paj Cai hais tias, Ob, hais rau koj na Paj Cai na, tus phawj nyuj ntawd no mas ntshe tej zaum kuv yuav lawm ntag, yog lawv tuaj mus txog ces tej zaum kuv yuav los mus tawm nyiaj tawm txiaj, los mus them luag tej no mas kuv yuav los mus kuv tuav. Kuv nyiam dhau heev lawm, los mus raws txog kuv pab maum xwb. No mas yog nyob nyob muaj leej twg ho tuaj mus noog koj thiab tuaj mus hais rau koj hais tias tus phawj nyuj ntug ntawd no mas yog lawv tus ces koj hais rau kuv na, kuv yuav yuav lawm. Txawm lawv tuaj mus nrhiav pom los kuv yeej yuav yuav, tuaj mus nrhiav tsis pom los kuv yuav yuav li ntag. Ces ob, yawg Paj Cai tsis kam lauj. Yawg Paj Cai ho los mus tham rau yawg Nruas Neeb tias, Tsis tau lauj Nruas Neeb lauj, lub tshav nyuj no mas yog kuv lub nawb. Tus phawj nyuj no los kuv kuj nyiam. Yog nyob li luag tej tuaj mus nrhiav tau no mas nyiaj txiag ces ntshe tej zaum kuv tsis muaj rau luag tej. Tab sis mas kuv nyiam dhau heev lawm, nyob li luag tej tuaj mus nrhiav tau no ces kav liam lawv cab lawv thiab muab muag rau koj los kav liam. Ho yog hais tias lawv tuaj mus nrhiav tsis tau no sis kuv yuav ho. Tus phawj nyuj no los kuv kuj nyiam. Ces yawg Paj Cai los los mus xav tau ib lub siab phem, tsis xav pub poob los mus rau luag tej tes, nws kuj xav noj dawb noj do xwb thiab. Yog nyob li tias lawv tuaj mus nrhiav tau, nws kam tawm nyiaj tawm txiaj los mus lav tau ncauj los mus lees tau lus, hais tias nws ua tus los mus tawm nyiaj tawm txiaj los mus yuav kom tau, no mas kuj yog ib qho chaw txawb chaw rau. Tab sis mas yog luag tej tuaj mus nrhiav tau ces kav liam xwb, mam li muab tso rau yawg Nruas Neeb. Lawv tuaj mus nrhiav tsis tau ces nws kuj yuav lawm. Ua li no ces tsis ncaj tsis ncees rau ob tog los. Yawg Nruas Neeb los kuj xav tau, yawg Paj Cai los kuj xav tau, ces nyob li ob tug txawm los mus sib cav txog rau qhov teeb meem me me li no xwb no nawb. Los mus sib cav thiab sib cav ces koj los kuj xav yuav, kuv los kuj xav tau. Ua li cas hais thiab hais los mus ces ho tsis muaj chaw sib haum xeeb li ob tug txiv neej yawg lauj. Kuv hais los tsis qhaub koj, koj hais los tsis haum kuv li. Ces lub sij hawm ntawd ob tug kwv tij no nkawd cia li txawm tsum. Nyob li yawg Nruas Neeb yeej los mus tham rau Paj Cai tias, Paj Cai na, hais rau koj, nyob li tus phawj nyuj no no mas ntshe tej zaum kuv yuav tsum yuav kom tau xwb, yog kuv tsis tau ces tsis pub koj tau li. Ua li koj no mas tsis ncaj thiab ua li koj no mas tsis yog. Nyias rov qab los mus rau nyias vaj nyias tsev ces nyob los mus lauj. Twb tau muaj cheeb tsam li ntawm ob lub hlis ntau yuav los mus ze rau peb lub hlis tom qab no kuj tsis muaj leej twg yuav soj qab taug lw tuaj mus noog. Lub sij hawm ntawd ces yawg Nruas Neeb los kuj xav tau, yawg Paj Cai los kuj xav tau lauj. Los mus poob kiag rau lub sij hawm thaum noj tag nrho lub tsiab peb caug, lawv tab tom tig los mus tso kiag lawv tej tsiaj tej txhu, lub caij ntawd no mas ho los mus poob nyob rau lub caij tso tsiaj lawm. Ces tus txiv yawg Nruas Neeb no los mus them tag kaum hnab nplej rau yawg Paj Cai. No mas hnub ntawd ces yawg Nruas Neeb no tuaj mus tav txog nws pab nyuj tawm. No mas thaum yawg Nruas Neeb tuaj mus ces yawg Paj Cai twb ntshai tsam ib pliag zog yawg Nruas Neeb no yuav los mus tav txog tus phawj nyuj loj phawj nyuj ntug ntawd nrog rau nws pab los mus lawm thiab. Vim rau qhov tus phawj nyuj ntawd no mas los mus raws raws los mus caum rau nws tus maum xwb no nawb. Ces ob tug tuaj mus tav txog cov nyuj tawm tshav los. Ua li cas yawg Nruas Neeb los mus tav ces nws xav tau txog tus phawj nyuj ntug, nws txawm los mus tav tus phawj nyuj ntug nrog. Yawg Paj Cai tsis kam lauj, tuaj mus txog rau puag tim tshav no ces ob tug muaj kev sib cav sib ceg. Yawg Nruas Neeb hais tias, Koj puas pom na, tus phawj nyuj no nrog nraim rau kuv pab xwb. Kuv tav los mus ces kawg raws kuv pab los mus ces yog kuv tus. Los yawg Paj Cai hais tias, Ub, tsis tau na, lub tshav nyuj no mas yog kuv lub na. Yog tsis muaj lub tshav nyuj no tus phaw nyuj no nkag tsis tau los rau hauv no, nws yuav tawm los rau tom tej pem tes. Yawg Nruas Neeb los kuj hais ib cag rau hais tias, Ub, koj puas paub hais tias yog tsis muaj kuv tus maum nyuj ces tus phaw nyuj no khiav los mus lawm. Yeej vim yog muaj txog kuv pab nyuj xwb, los mus raws rau kuv pab xwb os. Nyuj los nyob koom tshav xwb ntag, tab sis mas nyias muaj nyias pab li. Kuv pab los mus nyob ib qho, koj pab los mus nyob koj ib qho. Naj mas tam sim no ces raws kuv pab los ces yog kuv tus. Nkawd los mus sib cav sib ceg ces tsis sib haum nrog rau tus phaw nyuj. Yawg Nruas Neeb npau taws ces yawg Nruas Neeb txawm tias, Ob, tas tseeb lauj, yog kuv yuav yuav los koj tsis kam, yog hais tias nyob li ntawd kuv muab tso rau koj, kuv los kuj xav tau thiab ces ua li no. Kuv los mus ntxiv ob choj rau koj thiab tsom koj ho tso tus phaw nyuj no rau kuv. Kuv them ob choj nyiaj rau koj xwb, koj tau dawb tau do xwb na. Lawv tuaj mus nrhiav tau ces kuv muab tso rau luag, kuv mam li los mus ntxiv rau luag xwb los yeej tau kawg, kom lawv ho muab rau kuv xwb los kuv yeej kam. Ho nyob li luag tej ho tsis kam nyiaj txiag ces kuv poob dawb poob do los mus rau koj. Los tus txiv yawg Paj Cai no tsis kam. Ces lawv mus hais kis twg los tsis qhaub, txiv yawg Paj Cai no kis ces nyob li yawg Nruas Neeb npau taws thiab lauj. Yawg Nruas Neeb los mus cem ntuj cem teb hais tias, Koj tus tsov tom Paj Cai ntawd koj ua li cas yuav los mus coj nkhaus tag npaum li koj thiab? Hais zaj twg los tsis haum li, hais qhov zoo los tsis yuav, hais qhov phem los tsis mloog ces ua li no. Wb tsis yuav li ntag, tus phaw nyuj no na, kuv muab nyiaj muab txiaj los mus pub koj, koj tsis kam yuav li. Kuv coj los mus hais rau pog sab tom tswv zos na, coj los mus foob rau pog sab tom nais npab thiab tso, kom nais npab ho tso lus tso xov tuaj mus rau pog sab nraum lub zos Pha Lav saib yog leej twg tus. Yog leej twg tus no ces kom luag tej ho tig tuaj mus cab tuaj mus coj xwb kom tab meeg tag. Ces yog ib tug tau xwb, ib tug los kuj tsis zoo siab li. Yawg Nruas Neeb los mus tav tag nrho, yawg Nruas Neeb no pab tawm tshav los mus lawm, tseg tus phaw nyuj ntug nrog rau tus txiv yawg Paj Cai cov nyob rau hauv tshav no. Nruas Neeb los mus txog rau pog tom zos, txawm los mus tso lus rau tus tswv zos uas yog tus nais npab nyob rau hauv zej hauv zos. Tso lus tag nrho rau ces tus nais npab nyob rau ntawm lub zos Tsua Qaub no txawm tso xov tuaj mus rau pog sab nraum lub zos Pha Lav ces tso xov tuaj mus lauj. Hais rau lawv hais tias tham rau nej na, muaj leej twg ib tug phaw nyuj no mas tuaj mus nyob rau pog sab nraum cov kwv cov tij lub zos Tsua Qaub no, lawv lub tshav nyuj nyob rau pog sab nraud lawm. Naj mas yog leej twg tus phaw nyuj ntug tau ploj tau pawv li ntawm ib lub xyoo li no lawm ces kom tig ho tuaj mus xauj. Txaus ntxiv li cas los kom tig ho tuaj mus ntxiv rau. Vim rau qhov tam sim no cov neeg nyob rau sab nraum zos sib txeeb txog tus phaw nyuj yuav mob tab meeg. Ces ho los mus tom thawj nyob rau sab nraud ces muaj ob tug niam txiv Hmoob Lis kuj yog nkawd tus phaw nyuj tau ploj tau pawv tuaj mus lawm. Tus txiv Hmoob Lis ntawd muaj mob muaj ntsaj ces tuaj mus xauj tsis tau cov nyuj thiab no. Tso tus poj niam ho tig tuaj mus xauj cov nyuj xwb ces coob coob tas zog lauj. Ces twb tau ploj tau pawv thaum ob tug los mus paub tau xwb, naj mas twb pawv tau muaj li ntawm peb lub hlis nkaus lawm. Ces nkawd mam li tig los mus nrhiav ces ho nrhiav tuaj mus tsis txog nyob rau pog sab nraum lub zos Tsua Qaub no li. Naj mas tus kwv tij Hmoob Lis ho los mus lees tau, ces txawm tso cov kwv cov tij rov qab tig tuaj mus xauj ces yog tiag lauj. Lawv cov kwv tij Hmoob Lis ntawd txawm ho los mus tham rau ces ho los mus ntxiv tag nrho yog peb hnab nplej rau tus txiv yawg Paj Cai cab tus phaw nyuj ntug rov qab los mus rau pog sab nraum zos Pha Lav no lawm. Ces yawg Paj Cai tsis zoo siab los ua li cas, yog qhov teeb meem no tus kwv tij uas yog tias Nruas Neeb ntawd tsis kam coj los mus tham qhia rau tus tswv zos. Lawv tsis foob tuaj mus txog rau pog sab nraum lub zos Pha Lav no ces tus phaw nyuj yuav los mus poob rau yawg Paj Cai no tes. Ua li cas nyob li ntawm yawg Nruas Neeb no lub siab txuj kuv phem lub siab txuj kuv lim hiam, yog tias yawg Paj Cai no tau ces khib khib yawg Nruas Neeb tas zog. Naj mas qhov no ces tim txog tus txiv yawg Nruas Neeb no xwb. Yawg Paj Cai npau taws ces yawg Paj Cai no lub siab phem siab lim hiam lauj. Yog ib tug neeg no mas txawj tso dab tos neeg, xyov tej kev tej cai no nws kawm nws twb txawj nws nyob rau thaum twg los mus lawm. Ua li cas los mus tau muaj li ntawm peb hnub tom qab no xwb, yawg Nruas Neeb thiab cov kwv cov tij tus twg los tus paub tau hais tias cov kwv cov tij nyob rau pog sab nraum lub zos Pha Lav no lawv tuaj mus cab tau tus phaw nyuj, twb tau muaj cheeb tsam li ntawm peb hnub nkaus lawm. Los mus poob nyob rau hnub ntawd thaum yuav luag tsaus ntuj xwb lauj. Yawg Nruas Neeb thiaj los mus nrog rau pab niam tub no mas nyob tag nrho rau hauv vaj hauv tsev no. Lub caij ntawd los mus poob nyob rau lub caij noj tag nrho lub tsiab peb caug, cov niam cov txiv no sawv daws los mus nyob los mus npaj thiab. Xyoo tshiab tom ntej no yuav tig tuaj mus ua noj ua haus, yuav npaj tuaj mus liaj ua teb nyob rau qhov twg suav twg. los mus so zom pes zaws nyob rau hauv zej hauv zos xwb ces ua li cas nyob kiag rau hmo ntawd xwb no nawb. Nyob li ntawm tus txiv yawg Nruas Neeb no ces lawv txawm tig ho pib mob plab tuaj mus ces pib mob zuj zus pib mob zuj zus tuaj mus. Cov kwv cov tij cov niam cov txiv tus sab pem sab nrad kuj tuaj mus xaus tag koj kuj tias o yog ua li cas. Tus sab nrad tuaj mus xaus tag kuj tias o yog ua li cas tiag koj lub plab no na. Yuav los mus mob txawv tag ib sim neej thiab, los mus pos nkaus lub plab tag nrho ib pliag zog rov qab los mus pos nkaus nyob rau sab pem xwb qwb no xwb. Nag mas kom luag tej los mus soj neeb nthuav yaig los mus saib rau, ua neeb ua yaig los mus saib tag rau, los nyob li ntawm tus txiv yawg Nruas Neeb no kuj tsis zoo. Ces cov paub qab paub hau luag tej tuaj mus xaus tag rau ces lawv hais tias o qhov no na, yuav tsum yog muaj leej twg lub siab phem siab lim hiam tso dab tuaj mus tos lawm xwb. Nag mas los mus noog seb yawg Nruas Neeb ob tug puas tau muaj plaub muaj ntug puas tau muaj xaiv muaj lus nrog rau leej twg. Los mus noog ces nyob li ntawm tus niam pog Nruas Neeb no mas txawm ho los mus tham rau cov kwv tij tias qhov no ces hais rau nej, tej teeb meem ib puas yam tsav no mas ob tug los mus nyob rau hauv zej hauv zos no xwb, los mus nyob tshiab xwb ntag tab sis mas tsis tau muaj teeb meem, tsis tau muaj plaub muaj ntug los mus nrog rau ib tug kwv tij nyob rau qhov twg tab sis ob hnub tas los ntawd no mas tuaj muaj teeb meem me ntsis me ntsis los mus nrog rau cov kwv tij Hmoob li. Lawv tus phaw nyuj sib nraum nyob rau puag sab nraum lub zos Pha Lav nraud ntag, khiav tuaj mus nkag nyob rau ntawm yawg Paj Cai no lub tshav xwb. Nag mas ob tug yeej muaj lus sib qhav khoob nyob rau puag thaum lub hauv paus tuaj mus los. Yawg Nruas Neeb los kuj nyiam twb los mus noog cov kwv cov tij npaj yuav xwb ntag tab sis mas ua li cas noog npaum cas tus twg los kuj hais tias tsis yog lawv tus thiab. Ces muaj lus sib qhav khoob los mus txog rau hnub thaum nkawd los mus ntaus cov nyuj tawm tshav tuaj mus nawb. Ces tus txiv yawg Nruas Neeb uas yog tus tswv tsev no, nws yuav los mus cab txog tus phaw nyuj tawm los yawg Paj Cai kuj tsis kam. Ua ua txog kawg ces nws foob los mus txog rau puag sab tim tus tswv zos. Lawv txawm ntaus xov tuaj mus nrov txog rau puag sab nraum lub zos Pha Lav no mas lawv txawm tuaj mus cab tau tus phaw nyuj lawm xwb. Nag mas tej teeb meem ces tsuas muaj li no xwb, ob tug niam txiv ntawd tsis tau muaj lus sib cav sib ceg, tsis tau muaj plaub muaj ntug los mus nrog rau leej twg. Ces lawv cov kwv cov tij tias o, nyob rau ntawm tus txiv yawg Paj Cai ko sis hnov txog luag tej tej lus paj lus cua xwb, nws kuj yog ib tug neeg no mas txawj khawv koob qhov me ntsis me ntsis nawb. Tab sis mas kev tso dab tos neeg xyov nws ho puas txawj. Ces nyob li cov kwv cov tij ces o, muaj qee leej qee tus los mus xoom xais rau yawg Paj Cai lauj, tab sis mas lawv ho tsis paub hais tias nws txawj tso dab tos neeg. Ces lawv cov kwv cov tij ntawd ces ho tig tso ib pab hluas ho tig tuaj mus soj tuaj mus xaus. Lawv tuaj mus txog rau puag nram tsev los nyob li hnub ntawd tus niam pog Paj Cai zaum tib pob nyob rau ntawm qhov rooj. Nkawd ob tug niam txiv no mas ho los mus tawm taug tswv yim zoo lawm thiab no nawb. Tus niam pog Paj Cai nyob rau ntawm qhov rooj ces muaj lub qhov rooj kaw nti. Nag mas cov hluas tuaj txog lawv txawm tig ho los mus noog tias o, hlob Paj Cai puas nyob lawm. Los tus poj niam kuj teb rau lawv tias nej hlob ces taug kev tuaj mus rau puag nram teb lawm nawb. Nws tuaj mus ntais pob kws nyob rau puag nram teb lawm. Cov hluas rov qab los mus txog rau pem tsev no ces o, los mus saib los ua li cas yawg Nruas Neeb tus mob ces mob hnyav tshaj qub tuaj mus. Cov kwv cov tij luag tej hais tias tej zaum kuj tsis yog yawg Paj Cai, yog nws tuaj mus ntais pob kws lawm thiab no mas xyov puas yog nws. Los mus saib yawg Nruas Neeb ces ua li cas thaum ntawd mob plab los mus pos nkaus tib pliag zog rov qab los mus pos nkaus taub hau. Mob ob peb zaj hnyav hnyav tas zog xwb no ces ua rau ntshav no mas txuas ntso, ntuav tag nrho peb pag ntshav los mus xwb. Ces nyob li cov kwv cov tij luag tej los mus saib ces o, tus neeg no luag tej tso qe zeb qe hlau tuaj mus lawm thiab, raug luag tej tso dab tos lawm nawb, tsis pom qab yuav ua li cas. Tsis muaj tus txawj kho thiab no ces o, yawg Nruas Neeb los mob thiab mob los mus tsis tau ntev pes tsawg xuab moos tom qab no ces lawv txawm tuag los mus lawm. Tuag tag nrho los mus xwb no ces los mus ntuav kiag ib pag ntshav dub nciab thiab. Lub caj pas los yog tias tus txha xwb qwb sab nraud ces cia li txawm khi hlo los mus lawm, dam daws los mus lawm thiab cuag li tias tsis muaj txog tus txha caj dab lawm. Tej no ces lawv tias yog neeg tso dab tuaj mus tom. Lub sij hawm ntawd cov kwv cov tij lawv hais tias, o, yog leej twg tiag ne ua li cas txuj kuv siab phem yuav tso dab tuaj mus tom txog tus kwv tij uas yog Nruas Neeb no. Yog ib tug neeg coj ncauj coj lus los kuj coj tiaj coj tus nyob rau hauv zej hauv zos thiab na. Ntxim li tsis muaj teeb meem, ntxim li hais tias tsis muaj plaub tsis muaj ntug los mus nrog rau leej twg. Ua li cas yuav muaj neeg lub siab phem siab lim hiam tso dab tuaj mus tom. Lawv cov kwv cov tij twb los mus soj tsis tau qab taug tsis tau lw, paub tsis tseeb nco tsis meej tias xyov niag nws leej twg tuaj mus tua. Lawv txawm muab txog yawg Nruas Neeb lub cev tuag ua dab ua qhua tsuag tsuag tag nrho, Los mus txwm nkaus rau peb hnub tom qab no xwb lawv txawm muab kwv tuaj mus pov tseg. Peb hnub uas yawg los mus pam txog yawg nruas neeb ntawd no mas yawg Paj Cai tsis kam tuaj mus koom li thiab no nawb. Ces lub sij hawm no los nyob li ntawm tus txiv yawg nruas neeb no tuag tag nrho los mus lawm xwb, ua li cas ho los mus tau muaj cheeb tsam li ntawm ib lub hlis tom qab no, ces tus tib neeg siab phem tsov dab tuaj mus tom neeg no mas tsis tso tseg os. Cov tib neeg los mus txawj txog tej khawv koob no ces ua ib zaug tag los yuav rov qab tig los mus ib zaug dua. Tos tsis hnyoo luag tej uas saib tsis taus yus xwb yus cia li txawm tso dab tuaj mus tom luag tej. Los mus poob nyob rau ib hnub ntawd ces ua li cas nyob rau ntawm tus txiv yawg Paj Cai ntawd tog tsev los mus rau sab tod no mas txawm ho muaj ob tug niam txiv Hmoob Vwj lub npe hu ua Caiv Kaub no. Yawg Caiv Kaub thiaj los mus nrog rau pog Caiv Kaub Vwj, nkawd ob tug niam txiv no ces kuj yog ob tug niam txiv muaj ntsis txom nyem nawb. Me tub me nyuam no mas muaj ntsis txhom pob thiab. Ces hnub ntawd no mas nkawd tus me nyuam txawm taug kev tuaj mus txog rau pog sab tom yawg Paj Cai nkawd tsev ces ho los mus nyiag tau yawg Paj Cai nkawd ob lub niag qe coj los mus rau pog tom tsev thiab lauj. Yav ntuj pog thaum ub luag tej tsuas cav hais tias me nyuam yaus ntshaw qe, me nyuam yaus ntshaw qe ces zoo li no, pom tsis tau qe nyob rau qhov twg xwb npav khaws coj los mus dov ua si dov txaus ces yuav tig muab coj los mus nthees no. Nyiag tau ob lub qe ces nyob li ntawd tus txiv yawg Paj Cai no los ho los mus ntes tau, los mus cem tus me nyuam ces los mus cem ntuj cem teb li, muab tus me nyuam ntawd cem muab txhub coj los mus rau txoj kev ploj kev tuag. No mas tus txiv yawg Caiv Kaub ntawd los mus hnov ces ua li cas luag tej yuav muab yus tus me nyuam muab txhub rau txoj kev ploj kev tuag, los mus ntes tau nyiag tau ob lub nyuag qe xwb na. Tej ncauj tej lus zoo los kuj muaj ua li cas tsis hais. Yawg Caiv Kaub txawm los mus nrog rau yawg Paj Cai no sib cav sib ceg ces ua li cas, sib cav sib ceg nyob rau hnub ntawd no mas ob tug kwv tij no nawb, los mus yog tej yim taw ces tshuav rau qhov tias sib ntaus tiag tiag nyob rau ntawm chaw. Tus pem los tsa loo nrig, tus nrad los kuj tsa loo nrig ces yuav sib ntaus lauj. Cov kwv cov tij nyob rau ib tog ob ncig, koj los kuj tuaj mus cheem, kuv los kuj tuaj mus cheem. Lawv tuaj mus cem cem ob tug tias, Ua li cas nej ob tug txiv neej yawg ntawm neb na hwj txwv ces ntsuab xiab li neb lawm, ua li cas yuav tsis paub los mus coj li? Yam xuab kawg nkaus yuav tsum los mus hais kom zoo rau tej me tub me nyuam tom ntej tsis txhob tuaj mus nyiag lawm xwb los pob. Nyiag ob lub nyuag qe xwb cia li txawm yuav tig los mus sib ntaus sib tua, yuav los mus tsov ua rog. Na mas tsis txhob coj li neb na, ua li neb no mas tsis yog lawm. Tsum thiab tso tej teeb meem no ces kom ib tag ob tag xwb, tsis txhob los mus sib hais ntxiv lawm. Hais tam sim no tsis muaj chaw txob tsis muaj chaw rau, tsis muaj chaw sib haum xeeb li lawm ntag. Los mus tham tag nrho li no xwb no ces yawg Paj Cai txawm muaj ib lo lus los mus hais rau tus kwv tij ntawd thiab. Los mus tham rau yawg Caiv Kaub tias, Ob, Caiv Kaub, nej koj nco ntsoov os, hnub no no mas cuag li txoj hmoo los kuj muaj xwb koj thiaj li tseem nyob nawb. Hnub qab los mus poob rau nram hnub ntsis yog koj tuag lawm kuv tsis kam tuaj mus koom koj. Ces nyob li yawg Caiv Kaub txawm los mus teb ntua rau yawg Paj Cai hais tias, Paj Cai, koj laus tshaj kuv lawm lauj, kuv tham rau koj na, kuv hnub nyoog 30 tawm xyoo yog los mus ze rau 40, koj 40 tawm twb los mus poob rau 50 lawm na. Tus yuav tuag no mas yog koj ua ntej ntag lauj. Txawm muab lus los mus sib hawv li no ces cov kwv cov tij luag tej tias, Tsum, neb ob tug ko ces tsis txhob hais lus ntxiv lawm. Nyob ua ke rau qhov no ces yuav tsum muaj teeb meem xwb ces kav liam. Muab nkawd thawb ces nyias rov qab los mus rau nyias vaj nyias tsev tag. Ua li cas los mus txog ntua rau pog sab tom tsev no xwb cov kwv cov tij lawv ob peb leeg nkaus nawb. Lawv tseem tuaj mus nrog rau yawg Caiv Kaub no tham nyob rau ntawm nws tsev ntawd hais tias qhov teeb meem yog li cas los mus rau li cas tiag. Cov kwv tij Hmoob Vaj los mus nrog rau cov kwv tij Hmoob Vwj, lawv muaj li ntawm tsib rau leej tuaj mus nrog rau yawg Caiv Kaub ntawd tham. Lawv tseem los mus tham tham pem ces twb tsis tau muaj cheeb tsam li ntawm ib xuab moos thiab lauj. Tus tib neeg siab phem naj mas lub ntuj yeej tsis pab li. Ib zaug twg nws ceev faj los ib zaug twg nws tsis nco qab faj dab tsi. Npau taws rau heev lawm thiab no ces cia li txawm tig los mus txog ntua rau pog tom tsev no nawb. Rov qab pib tso dab tuaj mus tom txog tus kwv tij uas yog Caiv Kaub ntawd lauj. Caiv Kaub tseem nrog rau cov kwv cov tij zaum zaum nyob rau ntawm qhov rooj xwb tos nco ces dab tsi tuaj mus nawb. Nrov npawj rau Caiv Kaub ces Caiv Kaub cia li txawm nrov toog nyob rau ntawm chaw. Cov kwv cov tij saib zoj ua li cas Caiv Kaub no yuav ua txawv ua luaj, qab xib taws ces daj li xwb, pw tib pob nyob rau hauv av ces ntsaj qaws. Lawv los mus pus tau Caiv Kaub coj los mus txog rau hauv tsev no ces cov kwv cov tij sawv daws los mus pom ntsoov thaum nws vau, los mus nrov toog nyob rau ntawm av li ntag. Lawv pus los mus txog nyob rau hauv tsev no xwb cov kwv cov tij, lawv los mus noog tias, Ob, yog li cas rau koj lawm? Caiv Kaub ho los mus ntsuj ntsuj ces ho los mus teb tau rau cov kwv cov tij tias, Ob, tsis paub li na, ua li cas peb tham tham pem peb zaum nyob rau sab nraum zoov nraud xwb. Tos nco ces cuag li tias ib tug phaw nyuj los yog ib tug phaw twm tso pam thawj los rau kuv ntag, tua yam los rau nthooj rau kuv hauv siab ces kuv ntxeev kuv raws li qhov nej pom nyob rau sab nraud xwb. Kuj tsis paub tias xyov qhov no nws yog nws tus swm zeej dab tsi. Ces cov kwv cov tij luag tes koj los kuj txhawj kuv los kuj ntshai na, ua li cas ib tug neeg yuav los mus coj txawv thiab ua txawv ua luaj. Lub tsam thawj ntawd ua li cas tsav kaub no ho los mus txuas ntshav ces, ntshav ces liab vog tuaj mus xwb los ntshav ces txuas ntsos nyob rau ntawm qhov ncauj, ntua ob pam ntshav tag nrho xwb. Txawm tig ho los mus pos nkaus plab los mus pos nkaus nyob rau ntawm tus kaum siab no, los mus pos tib pob rau ces thaum ntawd hais tsis tau lus li lawm, qhov ncauj ces txhav tag. Ua li cas ib ce ces hws ces sib luj lawm, qhov ncauj ces ntshav liab ploog. Cov kwv cov tij luag tej hais tias tsis tau lawm na, tam sim no tus neeg no yuav tsum yog muaj leej twg tso dab tuaj mus tos lawm xwb. Nyob rau lub hli tas los ntawd lub sij hawm thaum nruas neeb no mob, nruas neeb no tsis tau tuag ntawd na, tus mob los kuj thooj tib yam nkaus li no thiab tiag. Cov niam cov txiv kev txwj laus neeg tus pem los hais tias muaj neeg tso dab tos, tus nrad los kuj tham hais tias muaj leej twg tso dab tuaj mus tos. Los cov kwv cov tij los mus qw zej qw zos ces lub caij ntawd los cov kwv tij los kuj nyob txhij thiab txhua nyob rau hauv zej hauv zos. Kev txwj laus neeg lawv sawv daws txhua leej txhua tus ces ho tig tuaj mus xauj. Lawv tuaj mus saib ces ua li cas tus kwv tij uas yog Caiv Kaub no los mus ntuav ntshav ces tib niag pag ntshav liab ploog nyob rau hauv qab txaj pw tib pob ces ntsaj qawm nyob rau saum txaj. Cov kwv cov tij luag tej tuaj mus noog tias ua li cas tiag. Lawv txawm los mus tham tias tsis paub li na, tej tab meeg no ces hnub no thaum tav su li no xwb. No mas Caiv Kaub tus me nyuam tub ces tuaj mus nyiag txog ob tug niam txiv Paj Cai nkawd ob lub qe nyob rau pog pem cooj qaib pem no mas. Yog Paj Cai los mus ntes tau ces Paj Cai pheej los mus cem muab tus me nyuam txhub coj los mus rau ces ploj kev tuag. No mas yawg Caiv Kaub no ho los mus hnov tau ces Caiv Kaub txawm tuaj mus cheem, tuaj mus hais kom yawg Paj Cai ho tsum tsis txhob cem cem nws tus me nyuam lawm. Tuaj mus hais zoo los tsis tau zoo ces ob tug ces lawv txawm sib cav sib ceg lauj. Txiv neej yawg laus tag li no lawm, koj los tsa loo nrig kuv los tsa loo nrig ces lawv txawm yuav sib ntaus tiag tiag nyob rau ntawm chaw. No mas cov kwv cov tij sawv daws txawm tig tuaj mus cheem tau ob tug. Lawv nyuam qhuav los mus zaum zog nyob rau sab nram tsev no xwb twb tsis tau muaj li ntawm ib xuab moos. Nyuam qhuav los mus tham pem lawv mus noog tag paub qhov tseeb qhov meej hais tias yog li cas los rau li cas lawm xwb. Tos nco xwb no ces ua li cas tus txiv yawg uas yog Caiv Kaub no zaum zaum nyob rau ntawm qhov rooj, ntxeev kuv los mus rau sab tod ces cuag li hais tias ib tug phaw nyuj los mus rau nws xwb no na. Ces lub sij hawm ntawd los mus ces Caiv Kaub no ces lawv txawm ntuav ntshav thiab ces lawv txawm tig pib los mus mob plab dias hauv li no los mus lawm. Los mus tham tag qhov tseeb qhov meej rau kev txwj laus neeg ces lawv hais tias, Ob, tsis tau na. Tus Paj Cai no mas ob zaug rau zaum no lawm lauj. Zaum tas los ntawd thaum nruas neeb no tuag los twb muaj kev xoom xais rau yawg Paj Cai, tam sim no los tej zaum yuav muaj kev xoom xais rau yawg Paj Cai. Tsis hais dab tsi ntau li na, cov niam cov txiv cov kwv cov tij sawv daws los mus sab laj thiab tso. Tso cov khov zog khov zog sawv daws ho tig tuaj mus tsoo vaj tsoo tsev, nkag los mus rau hauv vaj hauv tsev thiab. Kav tsij los mus tshawb thiab los mus saib seb muaj dab tsi nyob rau hauv tsev ces muab tus txiv Paj Cai no muab pav muab zoj kiag xwb. Lawv cov kwv cov tij muaj cheeb tsam li ntawm tsib rau leej tib co ces muaj dag muaj zog khov kwb kho. Lawv kwv loo phom tuaj mus txog nyob rau pog sab pem tsev no ces ua li cas tus niam pog uas yog Paj Cai ntawd zaum tib pob nyob rau ntawm taw rooj, tsis pub cov kwv cov tij ntawd nkag los mus rau hauv tsev li. Lawv los mus tham rau pog Paj Cai hais tias, Hais rau koj na pog na, tam sim no peb muaj kev xoom xais nyob li ntawm peb no, muaj kev yuav los mus soj ntsuam txog nej ob tug niam txiv lawm li cas los tej zaum peb yuav nkag los mus kom tau nyob rau hauv tsev xwb, koj tsis kam no mas tsis tau. Seb koj xum kom peb pav koj pob los yog hais tias koj xum kom peb los mus pav txog koj tus txiv. Ces los mus khuj tag nrho ob peb lo li no xwb, muab tus niam pog Paj Cai thawb ntiag los mus rau sab tod ces lawv tsib rau leej kwv tij no nkag plaws los mus rau hauv tsev ces ncaj nraim los mus rau puag tom txaj. Nkag plaws los mus txog rau sab tod xwb ua li cas nyob li ntawd yawg Paj Cai los mus tuav rawv tib tug moj zeej nyob rau ntawm tes. Tswm ciab paj ntoo taw ces liab pes vog rau ub rau no, muaj ob nplaig hlau tseem nyob rau ntawm nws xub ntiag, nkaug rawv tus moj zeej lub hauv siab xwb. Cov kwv cov tij luag tej los mus qw ntuj qw teb ces o, yawg Paj Cai ntawd los sawv tsees tso plhuav tus moj zeej no pov tseg, rho phom los mus ntsws nkaus nws ces tias tsis zeem khiav na, khiav ces kawg tuag. Lawv muab yawg Paj Cai khuj tuaj mus txog rau sab nraum zoov ces muab lub qhov rooj kaw rau. Tus niam pog Paj Cai los cov kwv tij tsis pub nkag los mus rau hauv tsev thiab. Lub caij ntawd los mus tom thawj tus tub tus nyab los kuj tsis nyob tsev tag lawm. Muab lub qhov rooj kaw rau ces qw tawv tawv rau cov kwv cov tij lawm. Lawv tuaj mus txog rau pog sab tom tsev no, kev txwj laus neeg sawv daws ho tig los mus xauj nyob rau hauv tsev hauv ua li cas. Tus txiv yawg Paj Cai no los mus teev tau ib lub thaj teev dab no mas nyob rau ntawm nkawd qhov chaw pw nyob rau saum toj. Teev tau ib lub thaj no mas kuj tsis loj pes tsawg, muaj rau ib lub phaj. los mus taws rawv tej tswm ciab paj ntoo ces liab vwj vog nyob rau saum lub thaj teev dab thiab. Qhov chaw nws los mus tso dab tos txog tus kwv tij uas yog tias Caiv Kaub ntawd ces los mus zaum tib pob nyob rau ntawm tawm txaj ntawd thiab no na. Ces ho los mus pom tau tswm ciab paj ntoo los kuj liab pes vog nyob rau ntawd, tus vau li cas los kuj muaj. Los mus pom tus moj zeej ces ntxeev kus nyob rau sab tim ces kaum tsev xwb. Cov kwv cov tij luag tej uas tawv tawv tias tsis tau li na, rov qab cab txog tus kwv tij Paj Caiv Kaub los mus rau hauv tsev tam sim no xwb ntag. Nws yuav kho ces kho thiab yuav cawm ces cawm, yog cawm tsis tau txog tus kwv tij Caiv Kaub ntawd ces lawv yuav muab txog yawg Paj Caiv no tua tam sim no xwb ntag. Ua tawv tawv rau yawg Paj Caiv ces yawg Paj Caiv no los tsis pom qab ua cas. Los txog nyob rau hauv tsev no ces yawg Paj Caiv txawm los mus hais kiag rau lawv cov kwv tij tias hais rau nej lauj, yog nyob li kuv kho tau nej tus neeg nej tsis txhob tua kuv nawb. Lub txiv 100 yam tsav kuv los mus lees tiag, pob nyiaj pob txiaj kuv ua tus los mus them tab sis mas nej tsis txhob tua kuv, kuv tseem xav ua neeg nyob thiab tsis tau xav tuag. Lawv cov kwv cov tij los mus ntsws nkaus phom rau pob ntseg tias yuav kho ces kho xwb, tsis kho ces kawg tuag nyob rau tam sim no. Los mus kuj tawv tawv rau ces yawg Paj Caiv los rov qab tig ho los mus ntxheev khawv koob dua, rov qab los mus daws txog tej khawv koob 100 yam tsav ntawd, los mus rho tag nrho peb tug hlau xwb no ces ua rau tus txiv yawg uas yog tias Caiv Kaub nyob rau sab tom tsev tau tus mob ntawd rov qab ntaug zog. No mas yawg Paj Caiv tias tag lawm na, tej teeb meem ces kuv kho tag li no lawm xwb, nej tus neeg ces kawg zoo. Lawv cov kwv tij rov qab los mus ntsws nkaus phom rau pob ntseg tias tsis tau li na, kav tsij los mus rau puag sab tom tsev tod thiab tso, peb los mus saib tus neeg seb puas zoo li cas. Lawv muab txog ob tug niam txiv Paj Caiv ntawd muab khuj los mus txog rau puag sab tom tsev plaub tsev ntug ces lawv los mus kho txog lawv tus neeg los. Los mus kho Caiv Kaub ces lub sij hawm ntawd Caiv Kaub tus mob ntawd pib ntaug tab sis mas lub taub hau ces tsis zoo li. Pib ntaug zuj zus pib ntaug zuj zus tuaj mus lawm tab sis mas tsuas yog ntaug zog xwb, tshuav rau qhov tias tsis tuag. Ces lub vaj lub tsev ces lawv tso cov koom luam npab ntawd tuaj mus zov na, tsis pub ib tug neeg twg nkag los mus rau hauv li, tsis pub neeg tuaj mus txav ze li ntag. No mas lub sij hawm thaum cov kwv cov tij los mus cawm thiab los mus kho tau Caiv Kaub me ntsis me ntsis li ntawd xwb, lub paj hlwb los tseem mob ua luaj. Ces lawv txawm los mus hais rau tus tswv zos tias tsis pom qab yuav ua li cas li lawm ces seb yuav ua li cas. No mas tus tswv zos txawm los mus tham hais tias tus neeg zoo li no ces tsis pom qab ua li cas li lawm, kav tsij muab cab tuaj mus kaw xwb. Tus niam pog Paj Caiv ntawd no mas yog ib tug neeg tsis muaj feem los mus cuam tshuam nrog rau qhov teeb meem. Nws paub thiab ntag tab sis mas tus niam pog Paj Caiv tsis yog tus los mus tsim tsis yog tus los mus ua ces ua li no. Tso tus niam pog Paj Caiv thiab tab sis mas yawg Paj Caiv ces muab xa tuaj mus kaw. Ho lub thaj teev dab ces lawv mus tham tshab hais tias tus tub tus nyab lawv cov kwv cov tij lawv txhob xav li cas. Nyob li ntawd cov kwv cov tij lawv sawv daws yuav tig los mus muab lub thaj teev dab ntawd muab tsoos pov tseg muab hlawv pov tseg los mus li ntag. Ces nyob li kev nom kev tswv thiab los mus nrog rau kev kwv kev tij lawv yuav muab tus txiv yawg Paj Caiv no xa tuaj mus kaw, lawv txawm ho los mus noog txog qhov mus los mus noog txog qhov teeb meem nyob rau thaum lub hauv paus, seb nws los mus kawm txawv nyob rau ntawm leej twg, thiab ho los mus tso dab tos pes tsawg leej los mus lawm. Ces mam li tig los mus tham thiab los mus lav rau cov kwv cov tij tias, Ob, hais rau nej na, cov tib neeg kuv los mus tso dab tos tag nrho no mas yog yim leej. Thawj tug ces yog kuv tus me nyuam tub ntxawg ntag nyob rau puag sab nraum peb lub qub zog dhau qhov ntawd los mus xwb. Ces tsib leej tom qab ntawd kuv los mus tso tom txog cov kwv cov tij nyob rau puag sab nraum qub zog tag nrho no mas yog rau leej nyob rau sab nraud. Ces nyob rau hauv peb lub zos no kuv tsis tau tso tom leej twg li. Thawj tug ces yog nyob rau ntawm yawg Nruas Neeb no xwb. Qhov teeb meem kuv los mus tso tom yawg Nruas Neeb no mas yeej vim yog yav ntuj nram ntej wb los mus sib txeeb txog tus phaw nyuj. Tus phaw nyuj uas yog cov kwv cov tij Hmoob Vwj nyob rau puag sab nraum lub zos Pham Lav sab nraud lawv cov ntag. Ces los mus piav rau tag lawm. Tus thib ob ces yog nyob rau ntawm yawg Caiv Kaub no xwb. Los mus piav tag rau lawv cov kwv cov tij ces tus pem los kuj tias, Koj tus neeg koj no mas siab tsis ncaj plawv tsis ncees nawb. Tsis kawg hnub no los ntshe tej zaum kaj ntug tag kis hnub tom ntej koj yuav rov qab tig tso dab tuaj mus tom luag tej thiab no mas tsis tau. Lawv txawm tso kwv tso tij mus raws tau tus tub tus nyab nyob rau puag pem teb los txog. Lawv cov kwv cov tij sawv daws txawm tig los mus sib tham rau tag ces, Tsis muaj nyiaj tsis muaj txiaj yuav los mus txhiv txog nws lub txim lauj. Koj muab nyiaj muab txiaj los mus them txog nws lub txim me ntsis me ntsis tuaj mus nyob rau puag sab tim tsev txim no mas tsis ntev pes tsawg xyoo rov qab tau los lawm lauj. Koj tsis muaj nyiaj tsis muaj txiaj ces lawv txawm muab nws xa tuaj mus kaw thiab no mas thaum twg lub txim tag thiaj li tau los. Cov kwv tij los tej sib tham tag muaj chaw txawb muaj chaw rau rau lawm. Lawv txawm muab tus txiv yawg Paj Caiv muab xa tuaj mus kaw rau puag sab tim kev nom kev tswv. Lawv los mus sau tag nrho yawg Paj Caiv ntawd lub thaj teev dab na. Lawv muab sau ces tej moj zeej no mas tsib rau tus nyob rau hauv tsev no li. Cov kwv cov tij sawv daws txawm muab sau tuaj mus hlawv tag nyob rau pog tom plawv zos rau cov niam cov txiv sawv daws uas cov ho los mus ntsia thiab los mus xauj. Muab hlawv tag nrho los mus xwb ces luag tej hais tias dab no mas koj los mus teev los mus tiam tseg tsis zoo tias koj yuav rov qab tig los mus tua luag pov tseg. Koj los mus tsim los mus hlawv los mus tua luag tej lawm ces dab yuav rov qab tig los mus tom txog tus tib neeg los mus teev los mus tiam ntag lauj. Ua li cas tau muaj li ntawm peb hnub tom qab no xwb nom tswv ces lawv txawm thauj tau tus txiv yawg uas yog tias Paj Cai no lub cev tuag los mus tshwm nyob rau pog sab tim zos. Ho los mus tham rau cov kwv cov tij hais tias nej tus neeg ces peb tsis paub li na, tsis yog peb tua. Peb muaj koob voos cos tab sis thiab peb yeej tseem los mus tso tau rau nej sawv daws saib os. Nws pw nws los mus ces ua li cas cia li txawm los mus tuag tsaug zog li ntawd los mus lawm. No mas tham rau nej cov kwv cov tij los, nej tus neeg ces peb muab xa coj los mus pov rau nej xwb nawb. Lawv muab xa los mus ces lawv txawm muab txog tus txiv Paj Cai no lub cev tuag ua dab ua qhua. No mas cov tib neeg txawm tso dab tos neeg los yog hais tias paub txog tej khawv koob li no, lawv twb mus saib rau tag ces lawv txawm tham tias, o, tej no ces luag tej hais tias yus los mus kawm ntag tab sis mas thaum kawg rov qab los mus tua txog luag tej ces dab rov qab los mus tos nws xwb. Yeej vim yog cov kwv cov tij luag tej muab hlawv los mus lawm. Lawv los mus piav piav rau tag ces sawv daws mam li nkag siab thiab tau taub hais tias tus tib neeg los mus teev los mus tiam dab no tsis zoo, yuav rov qab los mus tua dab pov tseg. Los mus nkag siab nyob rau kis no tag rau xwb. Ua li cas nyob li ntawm tus txiv Cai Kaub ntawd na, luag tej cawm tau kho tau zoo tiag tab sis mas ua li cas lub taub hau ces cia li txawm pib mob zuj zus pib mob zuj zus los mus. Tom qab no rais los mus ib tug neeg xiam hlwb ces ho los mus ploj los mus tuag nyob rau thaum xyoo 98 yog los mus ze rau 99 tom qab no lawm. No mas tej teeb meem no los kuj yog tau los mus tshwm sim nyob rau kooj zej kooj zos, sawv daws yeej los mus pom ntsoov nyob rau ntawm qhov muag. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob li txoj no los kuv tsuas muab tham coj los mus tso tseg nyob rau qhov no xwb. Yog ib zaj kev tshwm sim tau los mus tshwm sim muaj tseeb muaj tiag lub sij hawm thaum peb mloog tag los mus lawm. Nyob li kuv tus tham los kuj vam thiab cia siab hais tias sawv daws txhua leej txhua tus yuav los mus ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo. Peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm txoj los yog hais tias lwm lub sij hawm sawv daws nyob zoo.